Ustaz hari cuti. Hari ini cuti Maulidur Rasul. Hari ini juga 16 September, semua kita tahu, yang dipanggil dengan Hari Malaysia, juga cuti. Pertanyaannya, bagaimana sikap kita, Pak Ustaz, bila hari cuti? Apakah kita perlu santai saja? Ini jawabannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza faragta fansab." Bila kamu ada masa kosong, maka isilah masa kosong itu dengan kerja-kerja yang berfaedah. Wa idza faragta fansab. Wa ila rabbika farghab. Bila kamu ada masa lapang, ada masa kosong, isilah dengan perkara-perkara yang berfaedah. Wa ila rabbika farghab. Dan terhadap Tuhanmu hendaklah kamu mengharap ganjaran. Kata ulama tafsir, ini bermakna bila ada faragh itu maknanya masa kosong, masa lapang, bukan maknanya tidur saja, termenung saja, santai tak menentu. Masa lapang ini adalah satu di antara dua perkara yang sungguh banyak manusia tidak pandai bersyukur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'matani maghbunun katsirun minan nas." Atau kama qala, "As-sihhah wal faragh." Ada dua nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai mensyukurinya. As-sihhah, pertama kesihatan, yang kedua masa lapang. Al-faragh, wa idza faragta, masa lapang. Dua nikmat ini sungguh banyak manusia, katsirun minan nas, kebanyakan manusia tak pandai bersyukur. Itu sebabnya kata pepatah Arab, "La ya'lamun nasu ladzata as-sihhah illa ba'dal marad." Manusia tidak tahu betapa lezatnya kesehatan kecuali setelah dia sakit. Setelah bisu, baru teringat, mengapalah ketika dulu boleh bercakap, tak banyak berzikir, tidak banyak baca Quran, tidak banyak. Setelah pekak, kurang pendengaran, ya Allah, mengapalah dulu ketika boleh mendengar, tidak mau mendengar tazkirah, nasihat. Bila kaki dipotong karena diabetik, baru menyesal, ya Allah, mengapalah dulu tidak ke surau, tidak ke masjid, salat berjamaah. Itu, walaupun itu bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, Ustaz ingat sangat bidalan Arab tersebut. La ya'lamun nasu
lazzat as-sihah illa ba'dal marad. Manusia biasanya tidak mengetahui betapa enaknya, lazatnya kesehatan kecuali bila dah sakit. Itu sebabnya bila badan sedang sehat, manfaatkan masa sebaik-baiknya. Itu maksud bila kamu dalam keadaan lapang, berusahalah dengan sesuatu yang berfaedah dan haraplah kepada Tuhan ganjaran. Sebabnya kata Nabi, irtanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkan yang 5 sebelum datang yang 5. Manfaatkan masa mudamu ketika sebelum kamu tua. Manfaatkan masa kayamu sebelum kamu datang miskin. Manfaatkan masa sehatmu sebelum kamu datang sakit. Manfaatkan masa lapangmu sebelum kamu sibuk. Dan yang kelima, manfaatkan masa hidupmu sebelum kamu mati. Hadis Nabi. Masya Allah, cantiknya bila kita faham. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, itu terhadap apa yang patut atau sikap kita menurut Islam bila kita ada masa lapang. Sempena hari ini hari cuti. Mengapa Ustaz adakan juga kelas? Itu di antara sebabnya. Kita isi dengan sesuatu yang berfaedah. Ustaz tahu saat ini banyak yang sedang dalam perjalanan, yang ada berada di kampung. Tapi kelas online ini kan boleh kita dengar di mana-mana kita berada. Kalau orang luar negeri pun, luar negara pun boleh dengar. Sampai di Australia, sampai di London, sampai di Washington. Mereka yang kontak Ustaz, kami mendengar dari sana, kami mendengar dari Jepun, dari Korea. Allahu Akbar. Baik, Pak Ustaz, hari ini juga Maulidur Rasul. Boleh Pak Ustaz beri sedikit pandangan tentang Maulidur Rasul 12 Rabiul Awal? Apa hukumnya Pak Ustaz? Pertama, Ustaz ingin katakan, tidak ada kesepakatan daripada ulama Rasul itu lahir pada 12 Rabiul Awal. Tak ada. Ada yang mengatakan lahirnya Rasul itu 8 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 9. Ada yang mengatakan 10. Ada pula yang mengatakan 12 Rabiul Awal. Malah ada juga yang mengatakan 12 Rabiul Awal itu adalah justru tarikh kewafatan baginda. Dari segi tarikh kelahiran baginda exactly itu dipertikaikan. Siapa yang mula-mula buat hari perayaan Maulidur Rasul, Pak Ustaz? Semua kita tahu. Yaitu Fatimiyah di Mesir. Fatimiyah ini adalah Syiah, bukan Ahlus Sunnah. Apa hukum memperingati Maulidur Rasul, Pak Ustaz? Ada 3 pendapat dalam hal ini. Ustaz jawab secara singkat saja. Ada yang mengatakan haram. Ada.
kebanyakan ulama Arab Saudi. Yang kedua, ada yang mengatakan boleh, malah besar fadilatnya. Pendapat yang ketiga ini pertengahan. Dia sangat erat hubungannya dengan pengisian. Kalau sempena hari tersebut, banyak orang yang ramai berkumpul, lalu buatlah forum, buatlah ceramah-ceramah perdana yang menyebut tentang perpaduan, tentang perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukumnya boleh. Asalkan kita tidak buat perkara-perkara yang bercanggah. Ustaz cenderung pada pendapat pertengahan ini. Sempena perhimpunan yang ramai tersebut, kita buat forum tentang perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendapat ini termasuk pendapat Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah dan ulama-ulama kontemporer. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, Ustaz kira hanya 3 pertanyaan tersebut yang dapat Ustaz jawab kali ini. Yang bakinya, minta maaf, Ustaz akan tangguh ke hari esok insya-Allah. Hari Selasa esok kita akan belajar ayat kedua daripada surat Al-Fatihah. Tafsir ayat kedua, bahagian pertama surat Al-Fatihah. Minta maaf kalau ada kekurangan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, tolongkanlah setiap kami selagi hayat di kandung badan untuk terus menambah ilmu, khasnya ilmu Al-Quran dan sunnah Nabi-Mu. Berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk melengkapi 3 usul thalatha. Pertama, mentauhidkan Engkau tanpa syirik. Yang kedua, percaya sungguh terhadap Nabi Muhammad dan mengikut ajarannya tanpa berbuat bid'ah. Dan yang ketiga, mantapkanlah keyakinan kami akan adanya hari berbangkit. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh serta akhlak yang mulia. Dan lindungilah kami, begitu juga anak cucu dan cicit kami serta kaum kerabat daripada su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.